Tơ ñu atăt jih jang găp djuê ƀuôn sang ñu Israel, dưi găn ñu djă ksĭ hrah. Snăn hrơi anai, tơdah drơi čang kơ ƀuôn sang drơi hmâo tơlơi đăp ênang, kơ ƀuôn sang drơi hmâo tơlơi êngiê, brơi drơi wah lač. Aê Diê srăng kơtrâo brơi čar kơ drơi. Aê Diê srăng kơtrâo brơi khua kơ jih jang djuê ana drơi. Ƀiădah ênuk phŭn dô Aê Diê kơtrâo brơi kơ diñu. Aê Diê kơtrâo brơi êla, lăn diñu dôk. Hrơi anai, drơi msĕ, ñu ăt msĕ, msĕ snăn. Lăn ala drơi hmâo, ƀuôn sang drơi hmâo. Ƀiădah kơnuk kơna cộng sản hrĭm plah mă, hrĭm djai drơi, hrĭm mă krư̆ drơi. Ƀiădah ñu lač drơi khủng bố, ñu soh hlăm tơlơi phiăn tơlơi hơdip mơda anăk mơnuih. UN, ƀut čar gŭm arăng khă ñu. Brơi ñu pŏk jih jang phung sang war mnă. Brơi ñu brơi tơlơi êngiê kơ phung ƀuôn sang hmâo tơlơi đaŏ. Ƀiădah si ngă ñu hmư̆ mơ̆? Ñu ƀu hmư̆. Tơ anăp arăng yă, tơ anăp arăng yă, kŭt tlôn, kŭt tlôn, kơnăl đe lĕ Đume, Đuma yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn phung cộng sản anai, sĭt đe drơi lač ñu huĭ. Ñu huĭ mă êjai anăn. Êjai tơ anăp arăng ñu huĭ. Msĕ snăn, kơnơ̆ng kơ sa êlan đôč ñu huĭ. Plĕ ƀu ƀuh Hà Nội dih. Tơ anôk ling anôk khan, ñu huĭ lah snăn. Pơ arăng hmâo tơlơi khnâo, tơlơi thâo, arăng amâo čang bi mdjiê mơnuih ôh. Mơnuih roh arăng kăn čang mdjiê lĕ, mơnuih sat arăng kăn čang mdjiê lĕ, arăng čang kơ mơnuih hơdip. Kyua anăn arăng mkra lăn čar hŏng tơlơi đăp ênang. Kyua anăn arăng kŏ mjing Liên Hiệp Quốc. Kyua anăn hlăm Liên Hiệp Quốc lĕ, ƀu djơ̆ sa djuai ana ôh, jih jang. Anai drơi ka hmâo tơlơi kiă kriê, ka hmâo kơnuk kơna. Tơdah drơi hmâo tơlơi kiă kriê kơnuk kơna, wăt drơi mơ̆ mbĭt hŏng Liên Hiệp Quốc. Ñu msĕ snăn. Yuăn tơ anăn mơ̆, Kôrô tơ anăn mơ̆, Lao tơ anăn mơ̆, Liên Xô tơ anăn, Trung Quốc tơ anăn, jih jang tơ anăn sa ai. Biă snăn arăng pia Liên Hiệp Quốc, arăng mjing jih jang lăn čar pioh mkra kơđi. Tơdah hmâo tơlơi rŭng răng, tơlơi plah ngă, tơlơi truh tơl. Ƀiădah hrơi anai, ơ phung ayŏng adơi, lăn ala amâo lŏ hmư̆ ôh. Tơlơi mĭn mơnuih drơi mgao amâo lŏ tŭ, msĕ si ênuk phŭn dô êñan Babel. Mơnuih drơi amâo tŭ ôh. Čang mjing nao sang kơ dlông, kơ dlông, kơ dlông tơl lĕ čang tui duah Aê Diê. Snăn Aê Diê bi mlih tơlơi mĭn drơi. Nao tŭ čing êñan Babel truh mơ̆? Amâo mâo, ñu srăng rai, srăng luč. Bruă ƀuôn sang drơi, pô anai kơ djuai ana Đêga drơi hrơi anai ñu ăt msĕ. Hrơi anai ñu dŏ čah đang kơphê ih. Hrơi anai ih ñu dŏ čah đang kơtơr ih, tui si kâo ƀuh ti ƀuôn Sŭp. Hlăm hrơi 15 mlan 8 thŭn 2024 anai. Nao koh ih jih đang kơtơr arăng gơ̆. Nao čah ih jih mdê kuai arăng gơ̆. Anăn yơh drơi ƀuh phung măk ƀai. Ih mdjiê kơ mơ̆n tơr, ih kơ mơ̆ mdjiê mdê kuai gơ̆. Ti anăp Aê Diê ih soh prŏng snăk. Kyua mơ̆ng anăn tơlơi hơdip jih jang djuai ana drơi. Ih thâo ƀơ̆ng, ih thâo huă, ih hmâo mdê, ih hmâo kơtơr, dŏ anăn yơh pioh čiêm êjai drơi dôk lăn ala lĕ hrơi anai. Ƀiădah kơnuk kơna cộng sản ñu amâo dlăng tơlơi anăn ôh. Aê Diê srăng čuh diñu hlăm war apui sa hrơi adih. Tơdah ƀing ñu amâo mâo kmhal ôh. Anăn tơlơi kâo mtă kơ găp djuai ƀuôn sang drơi. Hrơi anai, mông anai, tlam anai, jih jang lăn ala ƀuôn sang arăng thâo. Kơ kơnuk kơna cộng sản, amâo mâo hlơi pô ôh amâo thâo. Kyua lĕ ƀut čar gŭm, akâo kơ diñu, iâu diñu, blŭ hrŏm diñu, ñu ka wĭt lač. Arăng hmâo hơdră kơ diñu. Ñu amâo dưi khăng kŏ ôh. Ti ƀut čar gŭm, ñu amâo lŏ dưi kơnang kơ Liên Xô, ñu amâo dưi lŏ kơnang kơ Trung Quốc ôh. Kâo sŏng lač kơ ih snăn. Liên Xô, boh phao, boh kơtuang, dơ̆ng jih leh. Trung Quốc ăt msĕ mơh, boh kơnong ya, boh bom ya ñu hmâo. Anăn yơh, Ih kơnang kơ Trung Quốc, ih kơnang kơ Liên Xô, hmâo hmâo yua kơ ih ôh. Jăk hĭn jih jang phung cộng sản, jih jang phung tôm ngă xã huyện, brơi ih mơdai wơ̆t tơlơi ngă kơ ƀôn sang. Brơi ih lăng kơ ƀôn sang Đêga mơsĕ si ƀôn sang ih pô. Brơi ih lăng anăk mơnuih mơsĕ si ih pô. Tơgơ̆ ruă ăt ih ruă mơsĕ. Tơgơ̆ djai ih ăt djai mơsĕ. Tơgơ̆ ư̆ êpa ih ăt ư̆ êpa mơsĕ. Ƀu ih nao koh hĭ kơ mơntơr gơ̆, ih nao čah hĭ mơdê gơ̆, anŭn dŏ gơ̆ ƀơ̆ng. Kơnuk kơna Việt Nam lăp ƀun. Ñu ƀu hmâo dưi mơgang ƀôn sang ôh, ñu kăn dưi čiêm rông ƀôn sang lơi. Tơlơi anŭn kâo čang hưn thâo kơ jih jang kơ bruă ƀôn sang djuai ania drơi hrơi anai. Snăn ñu tơlơi mơtă mơtăn anŭn, tơlơi hưn thâo kơ phung cộng sản, kơ phung tôm ngă laih công an, kơ phung tôm ngă laih khua xã khua ƀuôn. Brơi ih mơdai yơh. Brơi ih mơkra gơ̆, tơlơi phiăn ih ƀu jăk. Brơi ih ngă tơlơi sĭ mơnia gơ̆. Brơi ih đầu tư gơ̆, anŭn kơ ih srăng hơdip. Brơi ih ngă mơsĕ snăn. Sa rơdê si ngă ih srăng jing. Ih đaŏ mơ̆, ih srăng dŏ nanao, nanao ti ala dăp ngơ, no way, mơ̆ hmâo. Ih hmâo srăng dŏ nanao tơnăn ôh. Hơget ih hrơi anai, ih mơdơ̆ng pưk ƀu dlông, ih ngă sang ƀu lu, ih ngă lan ƀu jăk, ih ngă đŭk hyu sưn ƀu jăk. Ƀiădah hrơi adơi srăng luč, mơsĕ si sa jĕ hăt. Ih kăp lăng yơh. Tơdah ih hmâo gưt ôh hơdră tơlơi phiăn kơnuk kơna, hơdră tơlơi phiăn ƀut lŏn čar hơgŭm, ih srăng mă tŭ tơlơi anŭn. Ƀiădah tơdah ih ƀu mlih, ih sat, ƀiădah ih jing jăk, tơlơi mưn anŭn srăng wĭt kơ ih jăk mơ̆n. Ƀiădah ih laĭ ôh mơ̆ tŭ ôh, mơi blah Mi wĭt, mơi blah Prăng, Prăng wĭt, ƀơi yơh. Ih ngă yơh. Mơi mơ̆ hmâo khă kăm ih ôh. Snăn hrơi anai, djuai ania Đêga, mơi mơ̆ blah ih hŏng pha hŏng kơtuang ôh. Dơ̆ng ƀơ̆n đưm, mơi mơ̆ tŭm blah arăng hŏng pha hŏng kơtuang ôh. Arăng hrơi tŭ juă mơi, arăng hrơi mă lŏn ala mơi, leh arăng mơ̆ lŏ ngă kơ mơi. Tơdah snăn kâo mơtă mơtăn đơ kơ jih jang phung tôm ngă ling kahan, công an, khua xã, khua ƀuôn. Brơi ih lăng kơ djuai ania, djuai ania drơi, brơi jing sa. Kiăng tơlơi là 54 dân tộc là một. Ƀiădah si ngă tơlơi ih pia anŭn. Tih tơ koh mơdê ƀôn sang gơ̆ duah čah đăng tơ si ngă 54 dân tộc anŭn một laih anŭn hă. Amâo djơ̆, ih chia rẽ kơ găp djuai ƀôn sang mơi. Ih hmâo thâo lăng ba. Ih ƀuh yơh. Kiăng snăn yơh, hmâo hĭ tơlơi truh hrơi 11, mlan 6 thŭn 2023. Ih mơđŏh nao ia brŭ, ia hiă kơ ƀôn sang mơi gơ̆ mơnăm. Si tơgơ̆ dưi čih. Ih ƀuh mơ̆? Ih ngă kơ tơgơ̆ gao hnơ̆ng đơi. Mă krư̆ phung khua pô pơtô, mă krư̆ pô anai, mă krư̆ pô anai. Si ngă tơlơi mĭn ih anŭn. Anŭn hă dŏ khnâo ih hă. Anŭn hă dŏ jăk ih, dŏ anŭn lĕ dŏ sat kơ ih. Ih tăm yơh pô khủng bố. Tui si kâo ƀuh đài Yuăn kơi anŭn. Ñu hlŏk ai. Đài Đô hă, đài Đô TV ñu čih tui anŭn. Kơi anŭn sat kơtang tết tăm. Ñu duah mă rup arăng, ñu duah chỉ trích arăng, ñu duah laĭ arăng snei, ñu duah laĭ arăng sơdih. Hrơi adơi tơdŭk ñu lŏ đuaĭ. Tơ ñu lŏ đuaĭ. Ƀiădah ñu mơ̆n tơ Bác Hồ anai čuă, ñu nao kơ čar Hà Nội tơ. Tơdah ñu ƀu djơ̆ mơ̆n tơ Bác Hồ, ñu ƀu dưi nao pơ tơ kơ. Snăn tơlơi kâo blŭ tlam anai, snăn lĕ kâo nao čang sang djai 2 mlam, 3 mlam, năng ai ñu hrơi tlam anai, kâo ƀu dưi nao ôh, pioh mơ̆ng adơi kơ sang, leh mơgi srăng nao pơmĭn tŭm, ti anôk tơr anŭn, srăng ƀuh ƀô̆ mơta phung ayŏng adơi, đơi kơ phung ayŏng adơi kơ hrih, phung hlơi phung kơ hmâo mơ̆ng wăn, snăn drơi pơmĭn tŭm mbĭt, ƀu mă kơ ngăn, ƀu ƀuh tơlơi suaih pral. Leh anŭn kơ bruă ƀôn sang drơi, lŏn ala drơi, drơi thâo laih. Tơlơi anŭn drơi brơi jih jang drơi êmuh drơi pô. Si ngă, tơdah kâo blŭ kơ pô anai, tơdah kâo blŭ kơ pô adih, kâo jing sa čô kơpă mơ̆n lĕ mơ̆? Mơ̆ hmâo. Hrơi anai, drơi lui yơh tơlơi bi blŭ tơlơi anŭn. Kơnơ̆ng drơi mă tơlơi bi mguôp drơi, tơlơi drơi mă tơlơi phiăn tơlơi hơdip mơda djuai ana drơi, čang kơ drơi hmâo tơlơi đăp ênang. Mơsĕ snăn, hăng kâo lač jăk kơ jih jang phung drơi, tlam anai kơnơ̆ng kâo blŭ mă biă, lač jăk kơ ih lu, Aê Diê dŏ mbĭt, mơ̆ng drơi čang lăm tŭm ƀô̆ mơta, lač jăk. Amen.